Hey! Gad. Gad alo. Alume. Nu ka wònye? Wò ŋutɔ nènya be fia dɔm madze akpavi va na ye alo akpa yi ke be nu doa dzidzɔ nɛa? Meyi ɖe Isimba be tɔa dzi be metsi akpa kpɔa, nyemenya afi yi ke ɖekakpuia me nɔwo to tso va o. Wova kpe adzre kum. Nu ka? Míewɔ tukaɖa kaka xɔ akpa ame etɔ̃ le asinye. Mesi kple ɖeka ya ye. Vɔa kã ɖe dzinye. Megbã ta na ame ɖeka le woa dome hafi te si dzo va le yiyim. Míaƒe fiadzua kpakple Isimba fiadzua, kadodo adodoe aɖe ŋutɔe le woa me. Aleke ta ye woava nɔ adzre wɔm gba kple ku ɖe akpavi ta ɖo? Enya sia ɖo la ɖo fia ƒe to me hafi gbegblẽtɔ adzɔ. Midzo. Alo ame ka ɖe dzinya? Woa dometɔ ɖeka. Nye meka ɖe dzi la tsi agbo. Megbã ta nɛ hanyehanye. Igwe. Xɔlɔ̃ nye veve wò meka. Omeka nye mable o. Nuɖuɖu sia vivia ale gbegbe. So, mmanya kpachara anya kụọ. Ọ kajara akaja. Eye malo omeka. Gblɔ ne fia sia be megatsi dzi ŋutɔ kura o. Ɖetugbivinye Orunka la gbɔ tso Amerika le kɔsiɖa yi míadzea me. Ya lɔlele ƒe wɔnawo la dze gɔme le woagba kple fiavi Nane dome. Nenye be gbɔ va zi ɖeka. Naɖeke teti mate tu mɔ ne nya ma o. Elabe Isimba ƒe fia edo alɔ ɖetugbivinya hafi wòte yi ɖe Amerika. Etsu sukufe ŋutɔ hã nɛ kpɔ. Hafi eku va kplɔe dzo. Xɔlɔ̃ nye vevie ɖeka. Yeƒe luʋɔ nekpɔ gbɔ ɖe me le tsiwo de le tɔgbuiwo ƒe akɔme. Amen. Igwe. Nya yi le gblɔe sia. Dzideƒo gã ɖe ye wònye. Ɖetugbiwoa ko míele te nɔm kpɔ be wòagbɔ va. Gawɔ míate ɖo nu na ɖe abe fia ene. Nya ɖeka ye mia kple fia sia mi le gbɔgblɔm. Fatɔnye tsitsi mamlɛawoe dɔm be mava kpɔ mi. Ɖe míatsɔ ɖo kpe nya yi ke fia sia le gbɔgblɔm dzi. Ye te me va kɔ ɖe kaka afi ya ɖo. Enyo yina va gblɔ na dukɔwo, Isemba dukɔ lɔlɔ̃awo be fiakukua ɖɔɖɔ kple alɔlele ƒe wɔnawoa le fiavi Nnamdi kple ɖetugbivi nya domea la yi dzi le vinya ƒe gbɔgbɔ me. Naɖeke mele legete ɖe afi ma ye wòagbe gbɔgbɔ va aƒe kura o. Ŋutɔ nenyae be ɖetugbivi nya kple fiavi Nnamdia wolɔ̃ woa nɔnɔewo ale gbegbe. Eye wole fia kple fiasi sɔhɛ nye ge le fiaduve lɔlɔ̃awo ƒe dodome. Ise Igwe nekpɔa nenye fia ɖe yi ke ne mɔnu dze yeƒe dukɔa ƒe dzidziwo dzi. Nenya nya yi gblɔm ne lea? Ozanga tɔdzi la ƒe ta ɖo la ge dze anyigba. Ikena Ikena mlɔ anyi le kɔdzi ba dzi ɖa le kukum. Ozanga Ozanga ƒe ta ɖo la dze anyigba. Yes! Midzo. Ozanga, ne ka ɖe nya yi gblɔm ne le adzia? Ye ma fia nye. Wozi ɖe dzinye. Ŋutɔ hã magblɔ be wo atake ŋu. Yewo si dzo kpakple akpa nye ame etɔ̃. Wole gbɔgblɔm ŋutɔ hã be yewo le tɔtrɔ ge ava nam. Oh no! Meɖo la yi nenema o. Ekpe ɖike. Metɔ fiagã. Ɖe bla yi ɖe Isemba. Nave gblɔ ne fia sia kpakple fiavi Nnamdi nu yi ke ne le dzi yi ma. Ne woayɔ woaƒe sɔhɛ tɔdziyilawo ne woaƒo ƒo na wo. Ne woana woanya nu me tso nu yi ke la te to tso nu yi wɔm wole ame be yewoava anyigba ya dzi ava bia hlɔ̃. Fiagã, Kpɔe be meva yi da ŋe ma xoxo. Enyo. Ɔzanga. Metɔ fia nye. Taflatse, megabe yeatsɔ mavu kura o. Nèléna kpa dodoewo va nam ye mesena vivi nɛ gbe sia gbegbe. Eye ɖekakpui dzesi eɖokui aɖee nènye. Eye maka ɖe edzi nɔ be aʋa aɖeke ŋutɔ masi wò le du ya me o. Edzɔ dzi na ye wòdze nunye fiagã. Akpe fiagã. Le kpɔ ale yi sɔhɛwo le dzi bim ɖoa? Mekpɔ wo le ada ha dzim eye wodze mɔ yina ɖe womɔe ke. Nu ke la te hlẽ ada gbogbo ma va. Mese wobe tɔdziyila ɖe yi ne tɔ wòzã ga tso womɔe ke. Egbã ta na yi ke na yi ke nye abalo do se be via. Wogba gblɔ hã be yi ke na la kpa gã ɖe. Eye wòzã ga fi ɖa le si. Eye eyi ke yi ke na dzi la gblɔa. Egba gbã ta ne ƒu edzi. Nu ka ta ame aɖewo nyra ku nenema? Ame aɖewo nyra ku ale gbegbe. En tout cas, mexɔ se be nu yi mebia wòa nekɔe va nam loo. Odu nye menye be evɔ. Vɔ megatsi dzi o ne mi gogo salon gbɔ fia. Míaƒle bubu le afi ma. Mebe nakɔe va nam alo? Nye megblɔe na wa. Mebe nye hã tɔ nye avɔ. Na mi dzo. Gbeɖe, mate ŋu ame nenema o ɖe. Ele be manɔ te wo kaba. Ekpe ɖi ke. Fiasi nye. Yina va gblɔ na fia be menɛ kaka ɖe dzi be naɖeke ŋutɔ madzɔ ɖe eƒe dzomevi dzi o. Kaka woava nɔ gblɔgblɔm be yebe tɔdziyila vevi o. Menya ale yi ke míaƒe sɔhɛwo wɔna tsokaɖa ɖo vɔa. Taflatse, gblɔe nɛ be megatsi dzi o. Fiasi gã bubutɔ. Medzi be naxɔ edzi se be nye Omenike dzɔlawo katã ƒe tatɔ yi ne le míaƒe fiadzumea. Ava yi da ŋe wòa na fia abe ale yi le dzi tso gbɔnye ene. Mabiɔ se lo. Nu ka ta míetrɔna ɖɔɖɔnɔwo nenye be nane dzɔ yi ke ne ka womɔe ke dukɔa o. Ga ɖe me wa, meva do ne dzesi be míewɔna ŋkume blɔkɔ nɔ wu nu. Ɖo nu yi ŋuti amedza ɖe wa be ɖetugbivi yi ke ne le Amerika. Ame yi tɔ nye yi nugbea do ɖo ɖa. Ife yi wa bɔ nu vi ɖe ma se nu. Ɖe la te bɔ nu le afi ma. Nɔnye, ɖe asi le nu. Nubia le ŋpo dom nɛ. Ne be nubia le ŋpo dom na ma. Nɔnye, nyama gakpɔtɔ anɔ gblɔm. Mi da asi le sɔhɛwo nu woaʋli na woaƒe dzena. Ku ɖe akpa gbalogbalo ta. Yakame ɖe, yi ne tso mɔe ke. Gbã ta na Iseba be dzumevi. Aʋa wòanye ye dzi. Meɖe kuku. Megbatsɔ to da ɖe nya yi gblɔm ame ma lia dzi o. Wò ya yi na ava gblɔ ne fia nya yi medo asi nɔ wa. Eme kɔ fia si. Mawɔ abe ale yi le gblɔea. Kpɔ agbe yi ke wò ŋutɔ nenɔ efia. Le amedzro ƒe ŋkume ɖa. Enye gbɔ nèle. Enume ma ɖi ŋɖo ɖa. Tagbɔ ku na wò alo nu ka ye? Nɔnye mele ta gbã ge ne fifi la yi. Aɖaba dzem nèlea? Anvie le fu ɖem na wò ya. Tagbɔ le ŋpo dom nɔ. Enu mekpe nɔ vi ɖe tetea. Osanga tɔdziyila. Osanga. Nene le adogo va. Enye fiavi tso Yisemba fiadua me ye. Meɖo nya ɖe la gblɔ na wò. Fiavi nye, wòe zɔ medo gbe. Osanga. Dafla tse na anyi. Ele be mana anyi tsã kpoe. Akpe na wò. Meva be mava kpɔ ɖa be nèle dedienɔnɔ me ma. Sɔhɛ yi ke wole gbɔgblɔm be yewodzava do afɔkua metɔwo te. Ye megakpɔ egbɔ nyuie bena woatrɔ akpa ame etɔ̃ yi ke wofi le asiwòa na wò. Ye megbadi be mana wò ga ɖe ku ɖe akpa yiwo nèbua ta. Xɔ nu sia. Xɔe. Fiavinye. Fiavinye. Akpe na wò kakaka. Ɖagbee nèle nu ham ku ɖe tanyea? Le kpɔa, luʋɔ ɖe kpekpe yi ne le Omueke dua mea ƒe nya kam. Lɔlɔ̃tɔ nye fiavia le gbɔgbɔ ge zã ɖea eye míaƒe alɔlele ƒe wɔnawo le gɔme dze ge. Nèkpɔa fiadu nye gba kple fiadu ya yi ne nye to nyewo toa, woɖo la nɔ ŋutifafa me. Tukaɖa meɖo la nɔ woame o. Efiavi nye, ame nyi ɖe nènye kpakple dzi kɔkɔe aɖe eye nègbɔnɔ fia nyi ɖe nye ge nenye be gamea sua. Akpe na wò kaka. Azɔa nàte trɔe ɖe agbo xoxoa dzi. Yi ɖe edzi vɔvɔ̃manɔmetɔe. Megakpɔ egbɔ nyuie ɖe hã bena dukɔnyewo womagava Umueke ƒe tɔ la me gbeɖeke o. Gbeɖegbeɖeke o. Gama me la te ʋua yi tɔ dzi. Asa. Eye nàgbanɔ akpa bubuwo hlẽm va na eto nye lɔlɔ̃a efia. Fiavi nye nye menya nya yi magblɔ. Enya vɔ dom. Akpe na wò kakaka nuwɔnawo dze ŋunye. Medo ŋugbe na wò be madze nu o. Matsɔ na akpa yi na eto lɔlɔ̃ edziedzi. Akpe na wò be nètsi yonyeme. Akpe na wò kakaka. Akpe na wò kaka edze nunye. Mekpɔe be le be mabia mɔ azɔ. Anyo be míayi ɖe aƒeme loo. Ayi aƒeme ava wɔ nu ka? Míayi gbɔ ɖe me. Ok, Wòdzu megatsi dzi o, míele aƒeme yi ge. Wòdzu, mese wo be fiavi nane va nɔ te tukaɖa. Ne menye nenema oa, afi ya mi le fia, míaƒe kɔƒea ke le dzo vɔ. Eɖo be wòawɔe loo. Elabe yeƒe alɔlele ƒe gamea su. Wò ŋutɔ nènya nyame. Vɔa nyame kpɔe abe tamesesẽ ene loo. Womɔ ketɔ la nɔ mía kpɔm abe ɖɔɖɔenɔwo ene. Nu ka ta mela wɔ numa kple míabe dzumetɔ ye wòadzo le ŋutifafa me? Eyi ne vɔ̃ɖi wɔe nye be egbã ta nɛ. Ne le bia ma, ame ka nya ma va bia? Nye menya o lo. Na míadzo kaba hafi woava fia asi mí lo. Tɔnye me Esia nye. gbɔ. Esia. Gbɔ va ƒe. Míaƒe fiavi lɔlɔ̃a gbɔ va ɖo mía dome vɔ. Gbɔ va lo. Wow. Enyo be woagbɔ Ee, va mi ƒe. va kpɔ ɖa lo, Tɔnye va va ɖetugbivi va ɖe va gbɔ tso va me gbɔ Amerika. me gbɔ viwo gbɔ nɔ. Mede akpe na amewo be miezɔ mɔ fafa ɖe. Tɔnye metrɔ ɖe. Ale O, ne lia ko ne ɖe gakpɔtɔ tugbedza ye le. le nya kpɔkpɔ ɖe dzi. Nyemable o, ne le chic. Akpe nɔ tɔnye. Teƒe tsi anyi O, nɛ. teƒe wòtsi anyi na nye hã. Nebe ye mele yiyi gbe kum oa? Yafika. Mabia o lo. Kema makplɔ do adze wɔɖuɖu. Anɔ wɔ ɖum. Ɖo nu yi ŋuti egbɔ tso Amerika. Hã? Nu ka tae ne le alekea? Hã? Ɖeke mele. Taflatse lo. Le yi mele adze nunye. Gbedoname nyo ne yina Amerika ƒe nyɔnua. Nutɔtɔ le dzinye me dza o. Mawu neve nuwò. Gadze ame nu veve ma na ɖokui o. Elabe zã ɖe ya ne le hiã ge. Mese wobe fiavia gbɔ va vɔ. Egbɔ tso Yovo ƒe anyigba dzi. Mayi ɖe tɔdzime be tsi akpa. Ne makɔe akɔ va de wòe zɔ tɔxɛ aɖe nɛ. Ye ma, elabe nu ɖeka yi ke le asinyea koe ma. Ke azɔ ko nye kuwoea le ƒe gbogbo aɖewo megbe. Dzidzɔ wònye na nye hã be mekpɔ o. Asanwa, Urokanawa. Ao, ao, ao. Metrɔ nyikɔ ma yi me va ɖo Amerika. Nate yɔm be Reka, Reka baby. Yes. Meva do dzesi be Oroka, Oroka ma kɔƒe be ŋkɔe. Enyo eme kɔ. Reka baby. Alo? Ye ma bebe. Eye velia, yovo ƒe nuɖumɔ tsi kɔ nam. Abe champagne, hamburger, shawarma mɔ wotsi kɔ nam. Mele aƒe be nuɖuɖu dim, aƒe be nuɖuɖu gbakple aƒe be de hamɔ. Nu yi ke woyi do ga yi me menɔ Amerika. O, ao, ao, ao. Nyemeda asi ɖe kɔƒe be nuɖuɖu ma yi ke dim nèle dzi o alo eƒe ahama o. Ne le dzi be yeaɖu nua, míate yi ɖe restaurant ɖe eye míava yi ɖe gome. Nye be nu yi ne woetsi kɔ na ma, ye nam nèle ma. Gake vɔa, le afi ya woe nye ŋutsua. Na mi dzo. Enya ma do dzidzɔ nam. Vɔa nye be nezi dzinye be maɖu nu yi ne woetsi kɔ na ma. Adaeze anata o, Adigbo anatago, abụ m nwa afọ.